gual a muh bek un ah, a thugente zong, Jesu pen Pasian Tapa hi cih pen a umsa hi napi, ahi zong Paul in ah tua a gen tak ciangin ah lamdang sa kei. Hih mi pen ah tua bang a gen pen hi thei kei, hih pa gen ding pen tua hi kei, mete. A beisa ama gamtatna teng a muh tak ciang, a phawk uh tak ciang, amah pen mi thatpa hi ve aw. Hih bangin ah Pasian Tapa hi ci-a Jesu a gen theih nading pen thu om kei ve aw. Hih pen a kineih hi ding hi cih bangin ah zong, pawlkhat in na ngaihsun thei lai hi. Ahi zongin ah a neu 22 tak ciangin ah bang hong ci hiam cih leh, ahi zongin a thuhilhna ah Saul hong siam semsem a, Jesu pen Khrih hi ci-in teltakin lak thei ahih manin, Damascus khua-a om Jew mite in a nial nading uh om thei lo hi ci. A nial nading uh khat zong mu thei lo. Bangzah takin ah Paul in ah a beisa hun in ah thu-um mite that in ah bawlsia in ah om ta mah leh, hih munah ama gamtatna le ama kampauna mahmah tawh a proof ngiat dinga lawmpa gamta hi. Tua ahih manin ah hih munah Paul i gamtatna in, Paul i thugenna in, lungdamna thu a pulakkhiatna in, tua munah Damascus khua-a thu-um mite nuntakna sungah, aw, hih Paul pen kikhel taktak ahi ve maw? Hih pen a lamdang takin a Topa khelna le lungdamna thu a cih pen sang taktak ahi ve maw ci-in ah, hih thu-um mite a thakin ah Paul i nuntakna le a gamtatnate le a kampaute le a thuhilhnate hong zak tak ciangin ah, hong sang uh, hong umta uh hi. Hong umta uh in ah a nuai tawmkhat en suk lai ni. Na 23na ah, tua zawh ni tampi khit tak ciangin Jew mite kikaikhawm in Saul thah sawm uh a, ahi zongin Saul in amah a kisawm lamtak na phawk hi. Jew mite in Saul a thah theih nadingun a sun a zanin khua kongpi ah a pang uh hi. 25, ahi zongin Saul nungzuite in zanin khuakulh tungah kahtohpih in kulh pualamah bawm tawh a khiasuk uh hi ci. 23 pan i et tak ciangin ah, hih Jew mite in ah, Jew mite kiang panin ah Saul suakta ci-in ah, Jew mite in ah tua biakna makai mite, lungdamna thu a sang lo mi ci ni in ah, mi tampi takin ah hih Paul thugen pen lamdang sa vat lua. Nidangin ah ama pawl hi napi in, nidangin ah amaute sawltak hi napi in, nidangin ah amaute in ah thu-um mite a bawlsiat nop tak ciangin ah a mat mana a va sawlpa, bawlsia dinga a va sawlpa uh, a thu a man mi khat, a thu a mang mahmah mi khat hi napi in, tun tak ciangin ah hih Paul in ah tua bang hong sem nawn loin, hih lungdamna thu hong tangko in ah, lungdamna thu hong pulak in, Jesu in ah Pasian Tapa hi ci-in ah tua Damascus khuasung tengah lungdamna thu hong pulak khiat tak ciangin ah, tua a kipawlpihsa ci ni, ulian makaite in ah hih mipa pen thah ding hi ci-in ah hong ngaihsun ta uh a, mat dingin ah hong zongin ah, a hihna khempeuh thukan ci ni in ah, tun bang le thukan hong koih in, a hihna khempeuh ah, mawhzonna hong nei ta uh hi. Ahi zongin ah 25 i et suk tak ciangin ah, Saul adingin ah mi tampi tak mah na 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 semin, bangbang ahi zongin ah hih Saul pen nidangin ah eite hong bawlsiapa, eite hong thatpa, thu-um mite hong bawlsiapa, Pasian langpangpa ahih hangin, tu-in ah hih mipa nuntakna kikhel ta ahih manin, bangbang ahi zong a thugen pen, lungdamna thugenin a gamtat a kampau pen, thu-umte i gamtat bangin ah, Topa Jesu deih bangin ah gamta in, Topa Jesu i hong vaikhak bangin ah gamta ahih manin, hih pen thu-um taktak hi, piangthak taktak hi ci-in ah, a letkhan a proof khit tak ciangin ah, kuan hung hiam cih leh amah pen a nungzuite in ah, thu-um mite tawh kipawl in ah, tua a thah sawm mite khut sung panin ah a suahtak nading mi in vaihawmsak in, sih nading panin ah Paul pen a suahtak nadingin ah, kulh kongpi tungah lampi tawnsak loin bawm tawh khaito in a pualamah khesukin ah suahtak nadingin ah mite in vaihawmsak hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah a beisa hun ah bangzah takin ah gentheihna haksatna le Pasian langpangin, Pasian deih lo i gamta kha phial ahi zongin, tuni-in ah i nuntakna mahmah, i gamtatna, i kampauna, i hihna khempeuh ah mite muhna mahmah ah zong, Pasian gelh loh, mite muhna mahmah, i pasal i zite muhna, i tate nong muhna, i nu i pa nong muhna mahmah ah zong i mukpau, i kampau, i hihna khempeuh ah Topa minthan nading le tua bang i gamtat tak ciangin ah i nuntakna a sia khat peuhpeuh, i hihna khat peuhpeuh, i tuahkhak ding thu khat peuhpeuh Topa in hong huhbit in ah, ei a ding nasem ding, ei a ding ma hong pang ding, ei a dingin ah a buai ding pen Topa in na tampi hong vaihawm lel in, i innkuan vai, i zing vai, i mimal vai pen Topa in ama nasepna a thakin ah a banbanin hong mutosak zel lel hi ci-in ah gen nuam ing. I kigen khitnate Topa in mimal kim khat ciat in thupha hong hisak ta hen.